Te ahuraʻa o te moana, ʻua faʻaruru ʻo Taiaro i te ārea 30 matahiti. ʻIa faʻaroʻo-anaʻe-hia teie faʻatere māʻimi nō te CRIOBE. ʻAita ʻoia e ʻite faʻahou ra i te mau pāhua, ʻua iti atoʻa mai te mau toʻa ʻāʻau. Toru ʻaore rā pae anaʻe huru i niʻa 200 toʻa ʻāʻau ʻati ia Pōrīnetia, e tē pohepohe atoʻa ra te mau iʻa. En discutant avec Tamati et Ruta, qui sont ici depuis des années, I tōʻu tāuʻaparauraʻa nā muri ia Tamati e ʻo Ruta e ora ra i ʻō nei rave rahi matahiti, ʻua nā ʻō mai rāua e rave rahi mau iʻa ʻo tei pohepohe haere. Pinepine teie mau pohepoheraʻa iʻa, nō roto mai te maraʻaraʻa o te anuvera o te pape, e te tahi tumu, ʻua iti mai te mataʻi ora, nō te mea, teitei roa te anuvera o te pape. ʻAita tō Taiaro e ava, tomohia teie tei roto i te vāveʻa hōʻē, ʻaore rā piti taime i te matahiti. E noa atu, tē ahu noa atu ra teie moana, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te mau faufaʻa i mōrohi. E tē uiui nei te manaʻo o te mau ʻaivānaʻa, e aha mau na te tumu. Quelque part de voir, de comprendre. Te fāfāraʻa ia mea nāfea tā teie mau faufaʻa oraraʻa i mua i te faito teitei o te anuvera. Pēnei aʻe, e mitoraʻa teie nō te faʻaauraʻa i te oraraʻa o te mau iʻa i te taime i ahuraʻa o te reva. Nā teie mau māʻimiraʻa te CRIOBE e te CNRS e faʻaʻite atoʻa mai te nuʻuraʻa o te ahuraʻa o te reva i Pōrīnetia nei.